Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ Ижкарын анайлэн нуналэзлы сӥзем кун приём ортчиз. Шаерысьтымы 30-лэсь ятыр кышномуртъёс анайлэн данэз гадьпусэн сӥлы каремын. Сӥзьыл шуныт улэмен бадӟым кышкытлык кылдэмын толйысьёслы. Лымы шобрет ӧвӧл бере, будосъёс тулыслы дасям кужымзэс быдтыны кутскизы. Филологи тодосъя кандидатлы Пётр Воронцовлы сӥзем буре ваён ӝыт ортчиз Удмурт кун университетлэн лыдӟиськон юртаз. Туэ со 50 арес тырмонзэ пусйысал. Трос нылпи будэтӥсьёслы кун ласянь юрттэт сётонлэсь азьланяз но уз куштӥське. Кайта арысен куинетӥ но со бӧрсьы вайись нылкышноос пиналзылы 3 арес тырмытозь толэзьлы быдэ 9000 манет басьтыны быгатозы. Та сярысь туннэ ивортӥзы анайлэн нуналэзлы сӥзем кун приёмын. Азьланьтоз Валентина Русаева. Вить пиналъёсы луозы шуыса, ноку но ӧй малпа, шуэ Можга ёросысь Зоя Калинина. Ма со трос но ӧвӧл. Пичи дырысенызы ик ог-огзэс яратыса, гажаса улыны дышетӥм нылпиосмес, азьланьтэ со. Тупаса уло куспазы. Яратэмзэс, вожъяськемзэс огзылы огзы мынам адӟеме ӧвӧл. Басьтӥськом ке мар ке ваньзылы, валало ни соос. Тани таизлы сэре, соизлы, маиз ке кыле, таизлы луэ. Яратӥсь анай куспал сяна, Зоя Калинина туннэ мусо песянай но ини, нылызлэн но куинь пиосыз будо. Мама сразу вераз вал, что трос нылъёс луизы ке, пиналъёс луизы ке, коркан шулдыргес луоз шуыса. Соингес но дыр. Но пиналъёсын тани шулдыр дорын, соос чик шулдыр ӧвӧл. Шаерысьтымы 30-лэсь ятыр анайёсын ӵош Зоя Калинина туннэ анайлэн данэз гадьпусэн сӥлы каремын. Сое шаерамы куинь но солэсь трос йӧно пинал будэтӥсьёслы сёто. Вить нылпиоссэ пыд вылаз султытӥз Шаркан ёросысь Валентина Малых но. Куинез аслаз, кыкез вынызлэн. Котьмаез луэ, шунытэз но луэ, кечытэз но луэ, котьмаез улонын луэ. Пиналъёсты валэктоно, котькыӵе дыръёс луэ. Но шедьтоно пиналъёсын. Кӧня туннэ нылпиосты ваньзы интыяськылэмын ни? Пиналъёсы интыяськылэмын ни, ужало ни. Семьяослы юрттон, трос нылпи будэтӥсьёслы саклык элькунамы азьланяз но сётӥськоз. Выль арысен выль юрттэт луоз. Все дети, родившиеся с 1 января 2018 года, семьи также будут получать уже чуть больше размер, более 9000, пока мы предполагаем, что это будет 9022 рубля. Элькунысь калыклы мерлыко юрттэт сётонъя министр Татьяна Чуракова ачиз но вить нылпиослэн анайзы луэ. Шумпотымон, шаерамы трос нылпиё семьяослэн лыдзы арысь аре йылэ. Туннэ нуналлы соослэн лыдзы 20 сюрслэсь ятыр ини. Валентина Русаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ кивалтэтлэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Свинин Удмуртилэн ГТО-я огазеям командаеныз пумиськылӥз. Нылпиос Артекын ортчем «ГТО России» фестивальын вормисьёс луизы. Вожвылъяськонэ быдэс Россиысь 85 команда пыриськиз. Куинь арня ӵоже нылпиос ог-огзы куспын спортъя сяна, дышетсконъя но мукет быгатонлыкъёсыя вожвылъяськизы. Ваньзэ лыдэ басьтыса, Удмуртиысь команда киысь кие вошъяськись кубокез утӥз. Элькунмы понна тӥляд вормонды бадӟым дан, пӧртэм удысъёсын азьмынӥсь луэмды шумпотымон, шуиз Александр Свинин. ГТО-я командалэн котькуд ёзчиез элькун кивалтэтлэсь тау каронзэ басьтӥз. Озьы ик котькудӥзлы спортинвентарь басьтыны сертификат сётэмын. Глазов ёросын туэ арлы чаклам куашкан калэ вуэм коркаосын улӥсьёсты выльаз выжтон программа йылпумъяськиз. Вуоно арын котькуд муниципал кылдытэт ачиз сюлмаськыны кулэ луоз программазэ кылдытон понна. Та юртэ потэмъёс корка пырон 1-тӥ куарусёнэ ик шудыны кулэ ни вал. Но лэсьтӥськон ужъёс ӝегамен, выль квартираосы али гинэ интыясько ай. Нош мугез шунтӥськон сӧзнэт бордын. Нырысь валысь юртэз централизованной эстӥськонэ итыны чакламын вал, бӧрысь огкылэ вуизы котькуд квартирае чагыр эстӥськон кыскыны. Нош али пуктэм кык корка пӧлысь одӥгаз улӥсьёс выжо ини, мукетаз куд-ог шараям тырмымтэосты палэнтон бордын тыршо на. Шекъёс луыны кулэ ӧвӧл. Туннэ Глазов ёросын куашкан калэ вуэм коркаосын эшшо 107 семья улэ на. Бадӟым кышкытлык кылдэмын шаерамы толйысьёслы. Тол шаерамы вуыны уг дырты. Югдур матысь дыре ӧз воштӥськы ке, тулыс гуртоос бадӟым ыштонъёс адӟозы, шуо ӧнерчиос. Тросэз будосъёс бырыны быгатозы, соин музъемез выльысь гыроно-кизёно луоз. Вот наше детище. В будущем будем виноград. Валерий Самойлов сад-бакчазэ вазен ик толлы дасяз ни, но куазь шуныт возиськемен усем лымы шуназ. Будосъёслы со бадӟым кышкытлык, шуэ воргорон. Озьы тӥни укно улаз сирень выльысь сяськаяськыны ӧдъя ни шӧдске. Нымы-кибыос но выльысь улӟизы. Таӵе куазь сэрен сад-бакчаосты утьыны луоз ай, нош бадӟым бусыосты уз ни. Тужгес бадӟым кышкытлык кылдэ таӵе шуныт куазь сэрен толйысь юослы. Элькунамы со ӟег. Лымы шобрет ӧвӧл бере, будосъёс тулыслы дасям кужымзэс быдтыны кутскизы. Озьы гуртоос бадӟым ыштонъёс адӟыны быгатозы. Тӥни та кужымзэс быдтэм растениос лябӟо, и отын уже висёнъёс со борды юнгес лякисько, шуод-а, мар-а, таӵе растениос золгес сӧсырмо. И тулыс, может быть, тӥни та растение больше луозы, снежная плесень тань висён вань. Но шуныт сӥзьыллэсь кышкытгес шуак вуэм кезьытъёс. Вылаз ик лымы ке усемын ӧвӧл, шуо ӧнерчиос. Ӵапак сыӵе прогноз сёто инкуазез эскерисьёс. И в начале декабря сохранится вот этот тип погоды, западный перенос. И пока что вот снега не видно, но тем не менее будем всё-таки думать, что в первой половине декабря снег уже должен установиться. Синоптикъёслэн чакланъёссыя, шаерамы тужгес вазь толлэн вуэмез азьвыл аръёсы пусъемын вал 20-тӥ коньывуонэ, тужгес бер 18-тӥ толсуре. Нош огъя учконо ке, лымы витетӥ шуркынмон котырын музъемез шобыртыны кулэ ни вал. Туэ нош аномалиос сэрен зэмос толлэсь вуэмзэ вераны шуг. Светлана Добрякова, Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Балезино ёросын Сергиное нуись сюрес вылысь Чупчи шур вамен выжез ворсазы, сое тупатъян ужъёс кутскизы. Лэсьтӥськонлы коньдон Платон сӧзнэт пыр висъязы. Ужъёс кутскемен транспорт ветлоз огдырлы пуктэм выж вылтӥ. Чакламъёсъя, выльдэм выж усьтӥськоз вуоно ар пумын. Туннэ нуналлы выж лэсьтӥськом Чепца вамен. Дуноз выжлэн 400 миллион манет. Кузьдалаез выжлэн 167 метр. Со вуж миз, аварийной луэмын ни, ветлыны отӥ уг ни яра. Соин кутскемын таӵе ужрад. Временный, огдырлы гинэ выж пуктэмын али. 25-тӥ ноябрьысен кутскоз сэртон вуж выжез. Кун Кенешысь депутатъёс вуоно пуксёнэ сессиязы 2018-тӥ арлы коньдэтлэсь ӵектоссэ эскерозы. Депутатъёс азьын валтӥсь ужпум — элькунлэсь пунэмъёссэ кулэстон. Кивалтӥсьёс пусъемъя, уксёен югдур капчи ӧвӧл, коммерци банкъёсысь кредитъёс басьяны луонлыкъёс быремын. Туннэ уж мынэ со пунэмъёсты бюджет кредитъёсын воштонъя. Но воштӥськонъёс коньдэт чотын ужась огазеяськонъёсын шӧдӥськыны кулэ ӧвӧл. Если со удысъёсты басьтыны ке, кудъёсыз дышетон удысэн герӟасько, лулчеберет удысэн герӟасько, йӧскалык политикаен герӟасько, соосызъя ваньмыз чакламын, мон озьы верасал, не только уждунъёс но, со юанъёс но, кудъёсыз туннэ нылпиосты дышетыны вань процесс мед радъяськоз шуыса, со ваньмыз, ваньмыз кельтэмын. Филологи наукаосъя кандидатлы Пётр Воронцовлы сӥзем буре ваён ӝыт ортчиз Удмурт кун университетлэн лыдӟиськон юртаз. Тодосчиез сӥлы карыны ӵош ужам эшъёсыз но азьвыл дышетэм студентъёсыз люкаськизы. Туэ Пётр Воронцовлы 50 арес тырмысал. Пётр Воронцов вакчи улонэз ӵоже наукаын ассэ зэмос тодӥсь-валасен возьматӥз. Удмурт кыллэсь фонетиказэ но диалектологизэ мур эскериз, университетын егитъёсты дышетӥз, кандидат ужзэ утиз. Со вал мадьяр кылъя нырысетӥез ӧнерчи, кудӥз ар ӵоже дышетскиз Будапештын но берытскиз университетэ ужаны. Вакчи дыр куспын ке но ужаса вуттӥз удмурт филологи факультетлэн деканэз луыса. Соку удмурт студентъёслы Финляндие дышетскыны ветлыны луонлыкъёс кылдытӥз. Нырысетӥез, кин Удмуртиын ортчытӥз финн-угор кылъёслы чаклам финн кылъя но венгер кылъя гужем курсъёсты. Таӵе нырысетӥоссэ котькудӥз дышетӥсь вералоз. Но мон шуысал, таӵе ужрадъёс кулэ нырысь ик студентъёсмылы. Инмар сётэм йырвизьмын туж ӧжыт адямиос вордӥсько. Со кылын туж тунсыкъяське вал но, кылэз гинэ уг тод вал со, оло мае но тодэ со. Со географиез но, математикаосты но, котырласянь мар гинэ уд юа, со ваньзэ валэктон сётыны быгатэ вал. Тодосчиез буре вайыны люкаськизы азьвыл студентъёсыз но. Туннэ соос асьсэос наука удысын тыршо. Тросэзлы ӵапак Пётр Иванович тодос ӧре сюрес лёгыны юрттӥз. Со мынам вал нырысетӥ кивалтӥсе, мон солы диплом ужме гожъяй, со котьку но валэктыса улэ вал, кызьы мар карыны кулэ вал, эскере вал, валэктэ, книгаос сётъя вал, собере со тодонын со туж бадӟым адями вал ке, со туж, шуом, со удмурт кылын гостеприимный туж вал со адями. Пётр Воронцовлэн фонетикалы но морфологилы сӥзем статьяосыз али но дунъясько, туала тодосчиос асьсэ эскеронъёсазы куто. Но, жаляса верано, уноез ужъёсыз туннэ шараямтэ. Соос куд-ог мугъёсъя тодосчиос киын ӧвӧл. Нош соос наука удысэ бадӟым вамыш лэсьтыны юрттысалзы. Туннэ тодосъя ужъёсыз Пётр Воронцовлэн сюосын лыдъяськысалзы дыр ни. Но гожъяны дырыз ӧз тырмы. Секыт висён егит тодосчилэсь сюрессэ 33 аресаз ӵогиз. Александр Бекузин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Электрон дышетон. Туннэысен вуонояз таӵе улос-куспо форум ортче та нуналъёсы Ижкарын. Тодон-валан сётон удысэз цифра амалэ поттон ужпумъёс сярысь кенешо 500-лэсь трос ӧнерчиос. Элькунысь дышетонъя ёзэтъёсын ужасьёс удысазы кутӥськись проектъёсын тодматско. Кылсярысь, нылпиослы ватсаса тодон-валан сётон, дистанционной амалэз уже кутон пумысен. Со сяна, вуэмын Microsoft компаниын ужасьёс. Соослэсь ужан технологиоссэс уже куто асьме школаосын но. Таяз арнянуналэ Удмуртиын географияя диктант гожтозы. Сое гожтыны 11 инты дасямын: Ижын сяна, Эгралан, Дэбесын, Уваын, Вавожын, Воткинскын, Сарапулын, Балезино ёросын. Диктантлэн пуштросэз тест выллем, 30 заданиосыз луозы. Акцие лыктэмъёс географиын кутӥськись валатонъёсты но терминъёсты тодэмзэс, картаен ужаны быгатэмзэс эскерозы. Со сяна, писательёслэн произведениосысьтызы, дунне котыръясьёслэн дневникъёсысьтызы басьтэм люкетъёсъя география интыосты тодыны, валаны кулэ луозы. Россиен ӵош диктантэз гожтозы Азербайджанын, Аргентинаын, Великобританиын, Даниын но трос мукет кунъёсын улӥсьёс. Дэбес политехникумын куиськонэз азинтон борды басьтӥськизы. Егит кибашлыослэн ужъёссы вылӥ дунъет басьяло шаермылэн паленаз но. Берпуметӥ ужзы — «Уйпал ныллэн дӥсез». Мордовиын ортчем конкурсысь нырысетӥ степенё дипломен бертӥз. Дэремлэсь но шорт дэремлэсь костюмзэс озьы ик элькун фестивальёсын вылӥ дунъетэн пусйылӥзы ини. Кибашлыос мукетъёсызлы кельшисьтэм луыны тыршо. Авторъёс ялан вашкала дӥськутэз эскеро. Азьвылэз вылэ пыкиськыса, туала шӧмъем арбериос кылдыто. Куиськуку, тодэ вайиське, кызьы лэсьтыло вал азьло костюмъёс милям пекись анайёсмы. Шуыны можно то, что ми асьмеос со историе пыкиськомы. Маке пӧртэм лэсьтылӥськомы ке ми ужъёсты, отчы ми вкладываем свою душу, и каждое изделие пӧрмиз разной. И вот каждый мастерицалэн солы уже ас сюлмысьтыз лэсьтэмын. Туннэ милям та ваньмыз. Учке милемыз вордӥськонэ. Умой шутэтскон нуналъёс тӥледлы, ӟеч луэ.